Vinaka tamata kece varogo tiko na gauna qo na Viti FM. Ii, yadra. Yadra, yadra. Cava mada so gole cava tale na slang ni Viti FM? E kamica qai kaci. E kamica qai kamica. E kamica qai kaci. Sega, e kamica qori vavu ga na diabetes, me. E kamica qai kaci. Acha ko bate, e kamica qai kaci. Qarauna ga na ka kamica. Ia. Na ni keitou number one taka to, keitou sega ni win taka na World Cup, keitou sega ni win taka na veimata, but keitou win number one in diabetes. Ai, mai ke? Eh? Number one country in the world. Ia. Sa tiko kina na diabetes. Na mate ni na cava qo na tukutuku ni veivolia. Ia. Ka ni Ministry of Environment. Ia. Na cava dredre vaka mai ke? Sega ni Ministry of Environment, Ministry of Health, right? Oh, Ministry of Health. Na baleta na mate ni suka tu qo e Viti. Kerekere vei kemuni levu ni vanua. Ia. Na gauna dou kua ni kana suka ke vakalevu. Raici au, raici au. Ka kece kaukauwa tiko. Tekivu i cake i ra. Ia. Strongest kaukauwa o yau, Ben. Io, eh? Strongest kaukauwa. Cava na nomu kania vakalevu na fruit. Oi. Dua na kilo suka. Vica na sau ni dua na kilo suka? Ia. Maybe $1 something. $1 something. Sega ni $1. O cei suni a solia $1 ke lako lako dua na kai China ko lou saba. Dua na kona $1 my foot. Eh? Sa $2 plus qo. Oi, $2 plus. Io. Vica na dua na sau ni painapiu? Dua na pasa, dua na chicken ni watermelon, vica na meloni? Meloni. 50 cents. 50 cents. Nei, $1, mai. $1, don't be like, I can give you 99 cents special. Kua ni dau vaqori, don't want to cut my business. Right, what gini, ah? Ia. Kania vakalevu na fruit. Na gone oqo, so na gone au raica va guji, na gone oqo na kana suka. Io. Na kamikamica ni ti, bo! Sovava oqo na Bukulau Creek, cabe cake kece mai na qito. Dua na bilo ti, na levu ni suka tu kina. Ni sova na bilo ti na Bukulau Creek, kece. Cabe cake kece mai na qito. Oi, qitawa kece, vakadua i cake. Vakadua na kena kamikamica. E, dua ga na bilo ti ya. Dua na bilo ti. Kerekere. Ia. Asa bat ko e bat ni. Sega wale ga ni mate ni suka, Babu, kevaka ko sa gunu vakalevu na suka. Na levu tale ga na kakana sa tiko kina na suka. Na tavioka, right, na dalo, na madrai, na roti. Masa ati sara ga noqu dua na noqu na favorite na tavioka. Io, e? Au dau taleitaka vakalevu na dalo, io, na dalo drega. Iko rawa ni kila na vanua cava sa kunea tiko na dalo drega, ko dede sara ga sini kania. Dalo drega? Dalo drega. Dalo drega qo Bua, lako Bua. I vei qori re? Qo Solevu, lako ke Wairiki. Ko ni vosa ca re, au sa taroga ko vavinaka. Io, ke Solevu, Wairiki. Oh, ko sa taroga, au sa taroga. Solevu. No, ka vosa ca taki au, dou tala dale, kre. Acha ko e vat nei. Ia. Yadra vinaka vei iratou na boys sa yaco mai. Io. Ia na noqu biuti vale na noqu mira sa noqu sa bibi sara ga na noqu mate ni uto. Oi. Are my heart is heavy, re? Oh, keirau vinakata tiko me drotaki iko mada na utomu. Ai? Keirau vinakata me drotaki iko mada na utomu. Ko mai kere qai drotaki, dro vaqo qai la dro vei tale dua na yalewa. Kemudou lai kakana na ka restaurant ni Susana sa tu tale kea noqu mate ni uto. Kari cava, kari mate ni uto. Mate ni uto nei vei? Babu. Acha ko vat nei mai kele yadra vinaka vei iratou na boys a kele mai. Io. Vinaka vakalevu. Sa qai lesu mai na valu. Ia. Right, right, kiri. Ko sa raica na levu ni lewe ni vanua, levu ni kaiviti sa tiko na AT&T Park. Sa sara qito tiko na time to bid farewell for the boys. Ko ratou sa lako mai nanoa, mai San Francisco Airport me lako mai Viti. Only 30 to 30 plus people who were there to say goodbye to them. O ratou na 30, Michael, I'm telling you, o ratou na legal. O ratou kece, o ratou illegal, o ratou kila, lako mai, o ratou mai goodbye Viti. Io. O ratou tobo i kea vei immigration. O ratou na 30, o ratou yadra vinaka vakalevu na 30, lewe 30, o ratou mai va, Na cava qo va? Vakamoce, veitala. Veivodovodo. Na cava qo? Veitala. Veitala. Veitalatala. Veitalatala vei iratou na. Veitalatala vei na timi ni Viti ya, kemudou na 30 qori, kemudou kila legal. Legal. O kemudou American citizen. Ia. Ratou na kece ya. Ia. Ratou lai vaqara support vaqo, vaqo, ratou kila vaqo, vafensi vaqo, ia. Ratou sa kila, lako na lai farewell, ratou farewell tale ga mai. Right, man, kina. Acha, vinaka vakalevu, Michael. Well, all the best, boys. Keda na sota vaqo i tauni. Don't worry, you come to my public convenience store. Right, man, kina. Kevaka na fruits, don't worry. My fruit free for the Fiji team, Michael. Tell the boys. Io. Lako mai, ha. Ratou na tini ga na makete. Ratou na tini ga na makete. Vinaka vakalevu, Michael. Vinaka vakalevu. Loloma vei ratou na boys. Acha, play mada dua na sere.